Tänane karjäärimikker läheb uurima, kas töökaaslane on inimeste jaoks pigem kui kolleeg või hoopiski sõber ja kas ollakse valmis ka oma muresid kolleegile jagama. Lähme vaatame, mis inimesed räägivad. Ma pean tegelikult oluliseks seda, et on mingisugune piir vahel, et töökaaslased ei oleks ikkagi 100% sõbrad. Et jah, et nad on head tuttavad, aga mina arvan, et tööl peab olema ikkagi teada, et kes on sul kolleeg, sa saad talle toetuda ja usaldada. Aga noh, jah, et pigem on lihtsalt kolleeg. Ma ei tea, minu eas vist ei. Ma olen nii vana juba, et kuidagi ise püüen asja ära klaarida endaga. See sõltub olukorrast, minul nagu suurt vahet ei ole ausalt. Võib-olla niipidi, võib-olla naapidi. Sõltub, mis töökohta sa pärast juba maad. Kindlasti on need töökohad, kus oleks parem, kui kolleegid ei oleks sõbrad ja vastupidi. Kolleegid, sõbrad on eraldi. See on 50-60. Kui ei ole sellist head läbisaamist, siis nagu ei tule sellist nagu head, sellist nagu, kuidas ma ütlen. Peab olema natukene siukest sõprussuhet ka, mitte selline südamesõber, vaid kõike piisavalt. No see on nii ja naa, see on oleneb nagu töö kollektiivist, millised inimesed on, et tekib nagu seda sidet, et tuleb nagu sõber, sest ei tule, see nagu selgub aega osul. No nendega peab hea suhtlus olema, aga nad ei pea otseselt kohe sõbrad olema. Et lihtsalt hästi läbisaamine on oluline. Jaa, kindlasti. Siis on mõnusam töökeskkond ja töö sujub parem. Kas läheksid oma muret jagama ka kolleegile? Ikka, kui ta on usaldusväärne. Kindlasti oleneb murest, aga ma arvan, et küll jah. Sõltub murest jälle, et mis mures peaks olema selline. Kui ma isiklikud teemad, siis ma neist ei räägi. No... Ei, ma arvan, et ei. Kui on töömure, siis jah, ilmselt väga lähedaselt ei hakka rääkima. Oleneb, mis mure. Kui on väga isiklik mure, siis ei lähe. Aga töömure loomulikult. Täpselt sama vastus mul ka. Ja kuidas saad aru, et kolleegist on saanud teie sõber? Siis kui ma võin taga midagi isiklikku jagada. Ta usaldab rohkem enda asju, ta avab sulle hästi palju ennast. Mul on hästi palju ka niimoodi juhtunud, et avastad, et oho, et ta räägib sulle nii palju enda asju. Ma arvan, kui on sellised, et tuleb vahest, on häda olukordik, et tuleb sulle appi nagu sulle, et kriitilis olukord, nagu tema peale saab loota. Siis nagu selles selgub, et on nagu sõber. Siis, kui tunned sellist lähedus temaga, et saadki jagada sellised isiklikke asju. No enda kogemusest võin öelda, et see tuleb tegelikult suht ruttu, aga et noh, millest sa oledki aru, samamoodi, et millele sa siis toetud, et kuidas sa teda usaldad ja mis muredega sa tema poole pöördud. Siis kui saad vabalt temaga rääkida asjadest ja tunned, et ta ei jaga sinu saladus. Ajaga. Kui oleme kaua tuttavad ja tulnud väga lähedaseks teine teisele. Nagu me teada saime, siis ei oma kõige suuremat tähtsus see, kas sa saad oma töökaaslase kohta öelda kolleeg või sõber, vaid hoopis see, kas läbisaamine on hea. Sest kui läbisaamine on hea, siis ei ole sa oma muredega üksi ning tööl on ka palju toredam olla. Kohtumiseni! Ole kursis töömaailma teemadega. Klikki telli või subscribe ja näe kõige uuemaid videoid esimesena.